4-1. Kendi imalatın tavladı da ne zar belli oluyor ne pula. Hadi konuşma. Zaten kızgınım sana. Çöpten yapılma tavla anca bu kadar olur zaten. Yenilginin kabahatini tavlaya bulma. Hadi oyna. Zarlara bak, bakla kadar böyle zar mı olur Allah aşkına ya? Ya kuvvetini çenene değil, bileğine vereceksin. Hadi Halil. Telefonuma bak oğlum. Baktım usta. Usta, Ayşem abla arıyor. Allah. Abi ne yaptın, yıktın perdeyi, eyledin viran? Alo. Baba? Ayşem kızım nasılsın yavrum, iyi misin? İyiyim babacığım, keyfim yerinde. Yavrum okulun, yurdun nasıl? Alışabildin mi? Aklım fikrim hep sende. Ben de onu söylemek için aramıştım seni. Ben yurttan ayrıldım, eve çıktım. Ayrıldın mı, niye? 2 tane kız arkadaş buldum. Onlarla eve çıktık da kira 3'e bölünüyor zaten. Bir problem yok. Yavrum, yurt iyi diyordun. Ne bileyim daha zaten yurda da yeni çıktın. Yani ev daha rahat oluyor baba. Mutfağı, banyosu, her şey kendine özel olunca odamda ders çalışabiliyorum. Allah Allah. Bir şey anlamadım, kafam karıştı. Yani önce yurt dedin, şimdi ev diyorsun. Bak ben burada üzülmeyeyim diye bana bir şeyleri söylememezlik yapmıyorsun değil mi? Bir terslik falan yok değil mi kızım? Yok yok, rahatım ben. Sessiz sakin odamda oturuyorum şimdi. Keyfim yerinde. İyi tamam madem sen bilirsin. Ben de yakın bir zamanda gelip görürüm o zaman evini. Amcamlara falan da haber ver, orada yalnız kalma. Amcamlara yarın haber veririm ben. Sen hiç merak etme. Benim tek derdim, ben seni çok özledim. Çok özledim seni. Öperim ben senin tontiş yanaklarından babacığım. Öptüm. Ay canım kızım. Ben de seni öperim canım yavrum. Hadi Allah'a emanet ol. Sen de çok öptüm. Hadi diz. Hayrola? Ne olmuş? Yok bir şey. Sana ne? İyiymiş. Duydum. Eve çıkmış. Çıkmışsa çıkmış, sana ne? Ben demedim mi? Ben daha dün demedim mi sana? Bu kız yurda çıkıyorsa eve de çıkar deme. Dedim mi demedim mi? Demedim mi mıstık? Demedim mi mıstık? Vallahi beni karıştırma Halil abi. Aa. Nail Usta, ne diyorsam o. Haftaya da kesin alırız biz o nikah davetiyesini. Allah. Tövbe estağfurullah tövbe. Halil başlama yine ya. İstanbul çok fena İstanbul. Allah esirgesin. Yani geçenlerde bu bizim Süleyman abinin kızı var ya, o da böyle gitti İstanbul'a, sonra dediler ki eve çıktı. 6 ay sonra haberi geldi. Kız hamileymiş. Evlerden bırak. Senin sonun geldi. Senin sonun geldi. Seni bu sefer boğacağım elimden. Ben Ayşem'e bir şey demedim abi. Nail abi bak bunu yanlış anladın. Öldüreceğim ulan seni. Öldüreceğim. Öldüreceğim ulan. Yedim ulan seni. Yedim seni.